Bismilláhir rohmánir rohím. ARSA Youth Union Mojlisor mar kabil dustó ahbab, mar mozlum Rohingya zati, mar ma baf bab báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji báiyain, yiántu uggwá gura masumor AK-47 loiyaré hañdor mazé hodún onorar muúntu foto uçí aiccé, inor mosús ki de? Yiánor báfi faron beca beci zoruri añárar Rohingya koumottún. Tóile aiyó fúni sai, añárar freedom fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyainde nizor fuziyaindóre uddúa Arkanor zobinor mazé golai e hamor uore mehénot gora far. Arkanor zobin lebolla buli, Arkanor zobinor mazé añárar mozlum Rohingya zatire zulum goijjé zalem Buddhist Mog bagi terrorist ibáye ibar bodolaré loibolla nizor tuggúa fua accíl de gura masum, fua uore uddúa loiyaré goillé goi de. Arkanor zobinor mazé endilla masume zodi zindigi guzari fare de óite gile, aziya Bangladec muhajir kemor mazé mastor daktori goródde, itara kalla Arkanor zobinor mazé zindigi guzari no faittó, ar hotá óilde yián. Aziya e masum ibá nizor bafor fúañti zoñlot, izu izu zoñlot, izu izu zoñlor hána háiyaré héndilla ki gorí farer, Arkanor zobinor mehénotoré gorí farer nizor bafor fúañti táki. Tóile aziya mastor daktor Arkanor zobinor izu bizu zoñlor tánar hánare lonar báfale, ikká gorare, ikká gorare, inore báfiyare Arkanor zobinolla zan no dódde, Mog bagire no mariyare Arkanor zobin faiba hoódde, Mog loi lorai no goriyare gulamir zindigittú azad ói fariba hoódde, in báiyain ókkol ó mastor daktor ókkol dilottú duf óilo goi. Tóile zendilla niki ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army báiyainde nizor fuziyaindóre lijiyaré Arkanor zobinor mazé dahár, yián óilde ek lombor onolla buli. Ana aziya masum ine añárar fúañti iyaré zindigiré guzari fare, tuáñra maincór manúic óiyo, tuáñra kalla no faror. Yiánor mosússan onorare zanai dilum de mor Rohingya zatire. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji zati Rohingya báiyain nojuwan ókkol, e cúñço cúñço masum inor hañdor mazé AK-47 izu bizu zoñlor mazé endilla foto in femas óibolla dedde niki, añára buzáibolla, añára zine niki fasolo dóri bakkaiririya, añára zine niki mozlum Rohingya zatir nojuwan kualaririya Bangladec refuji kemor mazé endilla lidar daktor ókkol kualor, onorattú inor sombonde báfa sinta goró. E cúñçottu cúñço kessú buziyaré aá foribó de. Honnán, aziya e masum in zodi Arkanor zobinor mazé bafaindor fúañti zodi kúce kúc diyar hána hái faredde óile, kúce kúc di aram gorí faredde óile, kúce kúc diyaré zindigiré guzari faredde óile izu bizu zoñlor mazé. Tóile añára Rohingya zatir youth ókkol ki gorí di, mastor kualaiyaré thulki hoor mari mariyaré, hórat háiyaré, refuji kemor mazé nizor zindigi yián kiyólla furai diddi. Allah muedde onora hár fokti ekzonore Arkanor zobinore azad gorí faribar mehénot tán goríbolla toufik enayet gorouk. Amin ya rabbul alamin. Wassalamu alaikum.